mor effeithiol. Scum Black is going to be. Ie, yn ei ddeithiadol o dda fan hyn. Na ni, asgellwr yn ei erbyn e. Ta-da, Chris Clayton. A bant y fe unwaith o. Ond fi'n credu fod yn cael dymach o godw fan hyn. Ond dad lwytho hefyd. Ond fe ni'n gweld penlun wedyn yn dod a'i ddaro fe'r ar ei benne. Ond fi'n siŵr bod e'n iawn. Mae fe'n grwtyn cryf iawn. Wel, os fe sgwydwyd Chris Clayton yn y dacl, wel, nath Chris Wells ddim ryw lawer o ddiwnydd i hynna chwaith. Ie, yes, sy'n ni'n cael ymgyrwledd graig fel yna, bydde ni'n mynd lawr yn wedi cael ein anafu'n gwamal hefyd. Ie, yeah, dyna ni. A ni'n dweud yng Nghynt bod e'n byw yn agos i'r yn llinell yna, ymylol. Os ydych chi'n cael pedair, wedyn ych chi'n peryglu chi'n anodd gael eich gwahar am gêm gan Undeb Rygbi Cymru. Felly bad ys gyfle a bwysig. Mae yna safle fan hyn mor fanteisio. Cegri maen nhw'n gwneud, bachwyr. Chris Wells ddim wedi effeithio gormod yn yr ergyn ag ys ynghyd yn amlwg. Yn ôl yn barod. Your company was swinging a punch, going in. Fe sonies i am Garden Villa. Chris Wells. Yn y cacos. Wel, nawr te. Mae'n ffodus bod ni'n ddiwedd y tymor o bosib. Ie, yeah, pe bai nhw'n mynd rownd, trwyddoedd i'r rownd erbynnol, falle bydd yn y colli hwnna. Ie, yeah, mae hwnna'n ddiddorol. Hanner awr wedi mynd. Mae'r maswr Gareth McCarthy. Cyn y gêm yma, oedd na gant un ar hugen o bwyntiau ganddo fe. Dros i glwb. Yeah, keep our eyes open. Keep our eyes open. Mae wedi ychwanegu 5 hyd yn hyn i'r cyfanswm hwnnw. Dyma hyd y fe yr ergyd wytha, ond mae hon llawer, llawer agosach. Wel, a wneud gwaith anodd o hwnna. Wel, ie. Yeah. Bydden nawr chynnaid o ryddhad wrth gyrraedd ar hynny'r ffordd o weld y sgôr na wedi codi i 13 i 3. Ie, yeah, fan hyn mae'r sgrym, ni'n gweld nhw'n codi lan fel yna. Dim llawer yn di, ond mae'n rwtoi penner ei gilydd, ond dwi ddim yn credu bod y dwrn wedi cael ei daflu.